Juanito and Melissa, Jamie and Asmin Serrano, Jerome Malig, Jed and Janela, Erwin and Erwina, Randy and Mitoni, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Rovin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Micaela, Joshua, Chia, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Roel and Katrina Diwa, Flores Ducut family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Brianna Kinsley Sibug, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Safanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Paharit, Arturo Senior and Christy Torres, Feng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Christopher, Zenaida, Nicole and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Rufina and Natividad Ocampo, Dionisio Cuenco, Cuenco Borlongan family, Jesse and Mila Ordonez, Del Guanlao, Sason Guanlao, Jeff and Mercy Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Paule, Pedro Junior and Uliana Salonga, Isa Salonga, Marion Rason, Edgardo and Reisa Ana Ramirez, Reynaldo Rason, Alvin, Catherine, Matthew, Andrew and Hermisa Maninang, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Marjay, Lucy Sunglao, JC, JP, and JR Mendoza. Birthday nang Alma Roque, Araceli Rason, Iris Cristel de los Reyes, Pedro Gasa, Roldan Galura. Safe travel, Edward and Micah Ponyo and family, Marlon and Rocco Evangelista. Para king makapagsubaling kayaduanan di Vicel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Cleland, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Christian, Kristan and Jessalyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilio, Jennifer, Rain, Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Vel Sicharing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Jusen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Abner Eugenio Gosum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lucy Sunglao, John Kevin David, Mark Ener and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Dalit, Precious Eliano, Mercy David, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Elerich Shaltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digo Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Reynante Sanggalang, Sol Yap, Juanito Manlutak, Lydia Kayanan, Kenny Harold and Alfredo Kayanan, Patrick Tayag, Marlon and Lauren Antoinette Mangiliman, Doktora Jem Sagum, Para king malagwang kapaldanan da ri Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Joe and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Saraza, Louis Gozum, Josie Hinco, Eleuterio Ocampo, Araceli Valerio, Catalina David, Corazon Barbasa, Josie Hinco, Ervin Allen Mendoza, Angelita Dabu, Danilo Serrano, Terry Davis, Salome Vitug, Ramses and Lolita Tala, Maria Lourdes Flores, Evelyn Aguas, Gloria Manlutak, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Antonio Canlas, Jan Manzano, Luz Grigg, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Joanna Margaret David, Maricar Malig, Fernando Santiago, Teodoro Macaspac, Manuel, Veronica, and Oscar Bustamante, Feliciana Tubia, CJ Ocampo, Eileen Ocampo, Mary Grace and Leyley Alipio, Homer Pagador, Robert Kayanan, Para king kapayapan ding kaladua da di Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Jr. and Sr., Rosita, Nathaniel, Efren, Julieta, Job, Karel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Emmanuel, Mila Colombina Elfreda, Paulina Felipe, Alfredo Senior, Adelaida Macario Flora, Benedicto Arsenia Jerry, Paulina Felipe, Alfredo Senior, Adelaida Macario Flora Benedicto, Arsenia, Nestor, Eleuteria, Esperanza, Doroteo, Romeo, Miguel, Pasencia, Cora, Corazon, Jerry, Nestor, Eleuterio, Esperanza, Ernie and John King, Jesse, Ronnie, Humbilina, Among Popong, Pido, Ryan, Melba, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reyno, Ronnie, Jose, Eduardo, Reynaldo, Aiza, Richdale, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reyno, Ronnie, Jose, Eduardo, Reynaldo, Juanito, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, David, Cristina, Vivencia, Holicia, Jose, Maria, Encarnacion, Mila, Luciano, Pacifico, Jerry, Alice, Benita, Ruben Senior, Ruben Junior, Teresita, Elena, Reynaldo, Chani, Saturnino, Annalise, Esperanza, Adoracion, Luciano, Dominga, Cecil, Lagman, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Corazon, Angel Senior, Peregrino, Isidro, Eulalia, Lucrecia, Antonio, Ramil Senior, Victoria, Ventura Senior, Amelia, Paterno, Marina, Feliciano, Rapi, Lourdes, Roelio, Trinidad, Erlinda, Bernadette, Melania, Francisco, Paz, Carlos, Socorro, Louis, Prudencio, Rosa, Julan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico, Marcela, Sotero, Lydia, Jade, Nida, Audelia, Loni, Mercedes, Francisco, Felisa, Roman, Dionisia, Victoria, Dot, Alfonso, Arsenia, Berlaminda, Marcos, Vicente, Sina, Ising, Julian, Faustino, Roque, Juan, Cecilia, Virginia, Pepe, Carmen, Marina, Junior, Romeo, Grayson, J. Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Reblada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, April, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Crisanta, Roxanne, Mario, Archie, Nico, George, Lourdes, Mark, Victor, Mendoza, Segundina, Abelardo, Janet, Opelia, Rodolfo, Dominador, Darwin, Dante, Victor, Severino, Josefa, Julio, Lakian, Paterno, Miguela, Gosum, Paterno, Gobi, Vicente, Bitug, Elacio, Petronila, Serapia, Pedro Senior, Raymundo, Dionisia, Marlene, Rodrigo, Crisanto, Amado, Elijah, Zoilo, Pedro, Remedios, Juan, Lourdes, Vicente, Ventura, Carolina, Margarita, Ocampo, Ariston, Orlino, Eduardo Yap, Edna, Federico Senior, Silvestre Senior, Juanita, Felipe, Victoria, Amalia, Agustin, Luring, Martin, Alexander, Belen, Silvino, Romeo, Richard, Valentino, Willie, Apolonia, Marcial, Felix, Visitacion, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Mox, Oscar, Rodel, Ronel, Marita, Mañalak, Cirilo, Pasencia, Concha, Flora, Rodolfo, Estrelita, Jesusito Junior, Eugel, Richard, Romeo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Patang ku. Sindian mu ne ku. O, lakwan ku ne. Lakwan ku ne. Anti metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, ngeni lungub tana king bayung panaun ning kekatamung Santa Iglesia, king panaun ning pamanyawad-tawad at pamagbalik lub king Dios. Lumapit tamu ban magtiwalang pasibayu king Dios, Ibpa tamung mapamakalulu at mapagmalasakit, mabagal king pamingwa, maragul a lugud at katapatan. Aduan tamu kaya ing tanggapan ing kekatamung pamagbalik lub, itamung sisisi karing kasalanan tamu. Ipagkalub na sana kekatamu ing kayang maragul a lugud ampon pakalulu. Anting metung a balayan, iyagkas ta ngeni miagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipangapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin king Ginu a Dios tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mung maging malaya ring sabla mung tawan, at mibie-bie anting banal mung balayan. Kaniting panaun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa king dangalan at upaya, king pibandian at kuswelu. Ipayabut mung mibie-bie kami king bie ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka, O Dios mi mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe na ning pamag-ayunu, kiak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekang Dios. Maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios, mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamag-ayunu at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen, isadia la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miyasawa, lakwan da lang bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu, susuyu pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu ipaintulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang ku pa sa lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Balu ku lang kakung kakulangan at kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu meng pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku ing Espiritu mung banal. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintug king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, ding mikasala kami. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalyang kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios, sasabian na, pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku, seupan da ka king aldo ning kaligtasan. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibalik me kekaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ginung Jesus, Ginung Jesus, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu anggiyang ing matalik yu diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablasan na kayu ning Ibpa yu king lihim, manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding hipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk, ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, Munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. E yu la pakiapusan ding hipokrita ning magayunu kayu. Papakit deng makalunus la itsura, ban kanita abalu da ring tau king magayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu at manyukle ning magayunu kayu, ban kanita e ra balu ring tau king magayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit, at ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Patse pu ordinaryung aldo Miyerkules, marakal ne pu ing 30 kareng sisimba. Miragdag la pa pu kanita uling makipagnobena la. Pero patse Miyerkules de Ceniza, patse pu Ash Wednesday, full pack ya ing pisamban. Standing ovation la pa king kilwal. Ing kutang, bakit kaya? Pero ing mas masanting siguru tang damdaman ngeni, ba kanita pu darakal tamu aldo-aldo, magumpisa pu ngeni, aldo-aldo, kuskusan da ko pung abu, ba kanita marakal tamung sisimba. O ing abu mu pu ing panayun yatang pabanua, banta simba kayu. King aldo pung iti, anting pamamuklat tamu king panaun ning Kuaresma, panaun ning pamanyawad-tawad at pamagbalik lub king Dios. Mitipun tamu keti para king metung a bage, magpakuskus abu. Papilan pu kekayu, kayari yu pung mikuskusan abu pota, sulapo na kayu. Deta pung maili, yapin ila reta. Bakit tamu magpakuskus abu ngening Miyerkules ning Abu? Simple mung sangkan, kikilalanan tamu ing maina tamu at makasalanan tamu. Ala nang aliwang sangkan. Kikilalanan tamu ngening aldo, king pamamuklat tamu king panaun ning Kuaresma, ing maina tamu at makasalanan tamu. Yan ing kikilalanan tamu king Miyerkules de Ceniza. Ing kutang, bakit Miyerkules? King karakal aldo, te pwedeng Domingo, banta lalang lub deng tau. Bakit king libutad ning paruminggu karin de binili ing Miyerkules de Ceniza? Bakit king libutad ne ning paruminggu karin de binili ing pamanguskos abu? Uling anting metung a balayan, king libutad na ning paruminggu, king libutad da ring pigagap tamu, ganakan tala ring agawa tamung kasalanan at pamagkulang. Ding mangarok a bageng agawa tamu, muna ding mangarok a bageng agawa tamu, at kadwa, ding bage mayap a pinili tamung e daptan para king Dios, para karing aliwa, para karing sarili tamu, at para king yatu tamu. Buri tamu pu ing manawa, e pu wari. Dakal kekatamu aldo-aldo sisimba uling manyawad lang kanawan king Apung Ginu. Mangadi tamu king Apung Ginu ban matupad ing pangarapan tamu. Metung a payapang bie, metung a saganang bie at masaplalang yatu. Pero nanung akakit tamu king yatu tamu ngeni? Buklat me ing TV, nanung akit mu? Mamasa kang dyaryu, nanung abasa mu? Marakal a gulu, dakal a pamanako, dakal a pamakamate, puru gera, kaimutan, karokan, magyamut ibat king upaya at king sikanan a pagnasan nang pilit ning tau. Itamu pung atsu ngeni keti, ing gawan tamu, manyawad tamung tawad king Dios. Uling kikilalanan tamu ing kasalanan at kakulangan tamu. Apanasakit tamu, aliwa mu ing Dios karing kasalanan tamu. Nune ring mismung sarili tamu, ding kapara tamu at maski pa ing kalikasan tamu. Buri tayang gawang mayap ing yatu. Mangarap tamung masanting a yatu kinabukasan para karing anak. Manyawad tamung tawad para karing kasalanan tamung gewa. Pero, agawa tamu mu ini, abayu taya at apakayap taya mu ing yatu? Nung kilalanan tamu, akuan tamu at kaulan ing marakal a kasalanan at karokan king yatu, maski pa retang karokan at kasalanan a milyari maluat nang panaun, at maski pa kareng pekamarayung lugal keti yatu, pati reta, ing kasalanan ning milabas, at ing kasalanan da ring makarayu kekatamu, aminan tamu, kaulan tamu, at panyawad tamung tawad, pati reta, aminan tamu, deta ngan, uling deta ngan, bunga na ning kasalanan ku at kasalanan mu. Yan ing kilalanan tamu ngening aldo. Ating gera, uling paisaul ka king mua mu. Ating korupsyun, uling maging sakim ka. Ating fake news, uling makapaglaram ka at makapanyira ka. Ating danup king yatu, uling minsan matako ka at masaklo ka mata. Ing gawan tamu ngeni, sisyan tala reti ngan, sisyan tala ring kekatamung sarili karing kasalanan a reti, akuan tala, ban kanita, king sarili tamung paralan anting metung a balayan, abe-abe tayang ibangun pabagya-bagya, king saup ning Dios, ing yatung misaldak king karokan at kasalanan. Ing simpling dalangin tamu pu ngening aldo, anti yang makanini. Ginu, kakaulan mi ngan ing kasalanan ning yatu, aminan at angkaminan mi ngan ing karokan a reti. Saupan mu kaming ibayu mie ing wangis niting yatu, ibat king abu, lalangan mu keng pasibayu. Ibat king abu, ibangun mu keng pasibayu. Miyerkules ning abu. Alang aliwang, ala tamung aliwang pagmasusyan ngeni. We have nothing here to celebrate, nothing but ashes. Karing milabasan pung atlung banua, ing abu, meging simbulu ne ning kamatayan para karing marakal kekatamu. Ing mete king COVID, adua mung bage, e mu ne akit pasibayu, o akit mu nya mu anting abu. At tutu mu rin iti kekatamu ngan. Itamu ngan, mate tamu, at maging abu. Bisa ka tali, mayna ka ngeni o masikan, metung mu ing kekatamung pupuntalan, maging tangan abu. At ing Kuaresma, masakit man pakiramdaman, pero tutu, ing Kuaresma, panaun ne ning pamaglakbe kayabe nang Kristo, papunta king kamatayan at libingan, papunta king pamaging abu. 40 aldo ta pung maglakbe, papunta king kamatayan. At ngeni, inya Miyerkules, king libutad na ning paruminggu, ing abu, ilage taya king kekatamung kanwan, pekamalapit dili karing kekatamung utak. Bakit? Ban aganaka tamu at mitanam karing isip tamu, a king libutad da ring makapagal a karanasan ning pamagdusa, at balamu wari kamatayan king kekatamung bie, milablab tamu, pero kapilan man e tamu masilab. Ulitan ke pu. Ibili tala ring abu karing kanwan tamu, abung mesilab napun, ban mipaganaka kekatamu a sana, milablab tamu, pero kapilan man e ta sana masilab. Magniningas tayo, pero kailanman hindi tayo matutupok. We may be burnt out, but may we never be burned down and burnt up. Wa, tutu, balang aldo maging abu tamu. Pero tutu ita, uling milablab tamu. Milablab tamu king lugud at masabal karing kapara tamung tau. E tamu meging aping manyira, nune api nang milalablab at mitatau king pali ning lugud at masabal karing taung atsu king alino ning kamatayan, atsu king dimla ning kasalanan. At ngeni pung Kuaresma, karing daratang a aldo a reti, atin yang atlung aduan kaugalian ing kekatamung Santa Iglesia, ban manatili tamung milalablab king lugud king Dios, king sarili at karing kapara tamung tau. Atlung bage, ban manatili tamung milalablab. Pamangadi, pamagayunu at pamangilin, at pamamie limus. pamamie limus, pamangdapat mayap, prayer, fasting and abstinence, and almsgiving. Muna, pangadi, prayer. Pangadi tala ring sarili tamung kayadwanan at daring pakamalan tamu. At mayap iti nung panalangin tamu ing sarili tamu at ding mal kekatamu. Pero e pu kaya panaun ning Kuaresma, panaun iti ban pangadi tala ring kayabe tamu, ding magdusa kekatamu, ding manusga kekatamu, ding magpabayat king bie tamu. Palage ku king pamangadi tamu para karing taung areti, parang ikakayap da ring kapate tamu. Manatiling milalablab ing api tamu, aping mamie sala karing lugar alang pamikaluguran at pamananggap, lugar a kekatamung pitatakutan puntalan. Kadua, pamagayunu at pamangilin. Mimiwas tamung mangandakal ngening aldo ngeni, at karing dakal a aldo na ning Kuaresma. Mimiwas tamung mamangan babi at makakarok king katawan tamu. At iti mayap at dapat tamung gawan. Pero e pu kaya panaun ning Kuaresma, ban miwas king kasakiman, miwas king pamanusga, miwas king indredos. Palage ku nung kekata lang iwasan deti, manatiling milalablab ing api tamung mamie sala king dalan, ban akit tamu ing nanu, ing sobra-sobra king bie tamu, ing kapritsu tamu, a ilang tune magpasakit karing bie da ring dakal a pakakalulu. Katlu, pamamie limus, pamagdapat mayap. Mamie tamung limus, darapat tamung mayap karing pakakalulu, at iti mayap at dapat tamung gawan. Pero e pu kaya panaun na ini ban umpisan ta na mu namang mamie labis-labis, mayap a amanu, makapasnu amanu, karing taung lalatyan at mamalatyan da king kekatamung komunidad. Palage ku nung mamie tamung mayap a amanu, labis-labis a mayap a amanu, manatiling milalablab ing api tamu, aping mamie pali at malasakit. Ngana pu ning metung a sinulat king Ingles, ngana, "Our greatest fear is not that we are inadequate. Our greatest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that most frightens us." Ing pekamaragul ta kanung takut, aliwa ing kaynan at kakulangan tamu. Ing pekamaragul tamung takut, yapin itang mayupaya tamu migit pa king asahan tamu. Ing pitatakutan tamu, ing sala tamu, aliwa ing dalumdum tamu. Ing pekamaragul tamung takut, itang agyu ta pang gawan. King makanyan a paralan, king arap da pu reting abu a mikuskus kekatamu. Pitakutan tamung tune, aliwa ing katutuan a mate tamu at maging abu tamu. Ing pitakutan tamu, at ing tutu tamung pitatakutan, ing e tamu maging ninu itamu sukat maging bayu tamu maging abu. Anting takut ning metung a pengaring e no lakwan. Takut ning metung a pengaring alakwan na la ring anak nang e la masalese kabilian. Tatakut tamu ngening e tamu agawa ing dapat tamung gawan bayu tamu maging abu. Para karing kekatamung pakamalan, para karing kekatamung, karing taung mangailangan. We fear really not the reality of us becoming ashes. What we really fear is not realizing who we really are before becoming ashes. Inya pin ing Kuaresma, it is a time to make sense of that fear. And out of that fear, not to become who we are, we will make this Lenten season to love once again, to rise again from our lowliness. Panaun ban mangadi, magayunu, at dapat mayap. At kekatamung tandanan, keni pa mu pung umpisan ing 40 aldo ngeni. Ing 40 aldo ngeni, pamaglakbe papunta king Biernes Santo at papunta king kamatayan nang Kristo. Kekatamung tandanan, Ing 40 aldo, dalanan tamu papunta king kamatayan nang Kristo. Ya naman ing magdili-diling dalan papunta king pamanyubli nang mie Kristo. At palage ku pu, ing aral pu ngening kekatamung tatandanan, maluat nang mipaganaka kekatamu. Nung atatandanan yu pu, bayu migumpisa ing pandemya, atatandanan yu pu nanung pekamaragul a milyari keti Pilipinas? January 2020. Memakbung ya ing Bulkang Taal. 3 years ago, bayu dinatang ing pandemya, memakbung ya ing Taal. Anting nung makananung ing masanting at paniglon dang Bulkang Taal kanita, meging panibatan ne ning takut at kamatayan. Ala yang likuan ing Taal nune abu king makapaligid kaya. Makanyan ya naman pu makanyan ing milyari king katawan nang Kristo. Meyala yang kwenta ing katawan nang Kristo. Mete ya. A dead body, good as dirt, worthless piece of trash, beyond recognition. Pero balu yu pu nanung gewa da ring tau Laguna keng abung miras karela? Deng tau king Laguna, gewa rang bricks ing abung miras karela, ban magpatalakad bale para kareng Batanggenyong midame. Deng tau Laguna, kinua da ing abu, gewa dang simento, gewa dang hollow blocks, anting panalakad bale kareng mesalantang Batanggenyo. King makanyan pung paralan, ing Ibpa, telakad neng pasibayu ing mete katawan nang Kristo. King alang bie katawan nang Kristo, pepakit na, tipakit na pa mu rin kekatamu ing magligtas nang upaya. Makananu? Uling ing Dios mu yang manakit kareng lihim a e tamu akakit. Inya sasabian na mu rin ning Ebanghelyo, ing Dios yung manakit king lihim, ya mung mablas king kekayung daraptan. At mapalyaring kareng kekang kasakitan alang manakit ninuman, ken mismu, italakad na kang pasibayung Kristo, migit pa king kekang asahan. At tutu man pin, ing bie tamu, ing pamangabiayan tamu, maging mapagal, at siguru, ala tamung apapala nung minsan. Pero e mu paburen matatda ing kekang api ning lugud. Lugud a mipapawi karing sablang takut. Ing pali ning lugud, ing pali ning lugud, ing api ning lugud, yang mitas karing bie tamu, anting mabanglung ain king Dios. Ain a maging abu, alikabuk at dinat. Pero abu a masanting isinup, uling ibat karing abu ning kasakitan tamu, karin, lalangan, at italakad na katamung pasibayu ning Ginu. King katahimikan da pu ring kekatamung pusu, ganakan tala ring kekatamung kasalanan at kakulangan. Aminan tamu ing sablang kasalanan at karokan king yatu. Panyawad tamung tawad ing kasalanan ning milabasan, ing kasalanan karing pekamarayung lugal a manibatan karing kekatamung pusu. At aduan tamu king Dios a manibat king aldo nga iti, king pamaglakbe tamu king Kuaresma, king pamanamin tamu king kekatamung kainan, kakulangan, italakad na katamung pasibayu, pasublian na katamung mie pasibayu. Talakad ta pu para king pamamendisyon at pamanguskos abu. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamu king Ibpa ing bendisyunan na iting abu a gamitan tamu anting tanda ning kekatamung pamanyisi, pamagbalik lub kaya. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, king kapamilatan na pakit mu ing alikabuk kami. Patawaran mu la ring kekaming kasalanan at papanatilyan mu kaming tapat king diwa ning Kuaresma. Uling e mu la buring mate ring palpikasala, nune mie lang kagum ning sinubling mebie Kristo, a magari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu. King balang panaun, kaluguran kung kapatad, kailangan tangang manalangin dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mebie. Ing kekatamung ipanalangin, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan a Kristianong makalaganap king metung king mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning metung a yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing mikasalanan at malilili king dalan ban magbalik a lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ing katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik kami lub, mitmung kapanaligan keka, at ing kekang balayan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka, Ginung Dios ning yatu, sikluban mu ing kekang kayapan tinggap niting tinape. Tinape a bunga ning kabulat, ipagalan ning tau para keka. Magawang tinape ning bie, ipuri ing Dios katulan. King kapamilatan ning misteryu niting danum at alak, kalayan kami sana king mapakananu ing miraku. Ipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap ya iting alak, alak ibat karing ubas at ipagalan ning tau para kekami, magawang inuman ning kaladua. Ipuri ing Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a darala mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan sumisi at gawang dapat kapaglarinan at makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka. Ipaintulut mu ing sakripisyu ning kekang Anak, a lila nang sikanan ing kekaming kainan, ing masugid ming panalala king sarili, king makpangabuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan, king pamakitulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kaming mitmung kapurian keka at ngaming ngan ngening kakanta. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning kekang Anak binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit me ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi ya itang pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, O Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya mete para kekami. Kabang mamapun la, kinua ne karing keyang gamat ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Maulayan ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, ing kekaming Obispo i Florentino, kambe ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a kapulungan maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu, ika mu bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan. Ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, ding apostol, i Santiago at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalig king Ibpa tamu mapamatawad, a manaya king pamagbalik lub tamu kaya. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub ning bie alang angga kekatamung sablang tagap keya. Papagansa mi king kalagua't katawan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing talapagligtas tamu karing kasalanan, ing kayantabe tamu king kasakitan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dimdam mi ing aus ning kekang Anak a magbayu kami, at maging balayan mu malaya para keka at para king metung at metung. Bustan mung iting Eukaristia, ibie na kekaming sikanan, patibe at pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad a e susukat, ing munye e magkuenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal, para karing pekamalati ming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kareti pung 40 aldong pamagsadya para king pamanyubling mebie ning Ginu, abayan taya ing Ginu king keyang kasakitan, ban miyuman tamung miyabe mu naman kaya king keyang pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamangadi, pamagayunu, at pamagdapat mayap, lalung-lalu na karing pekakalulu tamung kapatad. Ipanupaya yu pu ing e mi a-estimate pu ing sinobra karakal pu ing tau, dakal pu e mekapakinabang kekatamu. Mikit-ikit ta pa pu balang Domingo, karing kapagmasusyan tamu pu karing banal a misa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, ampon pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasan ning kekong pusu at kapatawaran karing kekong kasalanan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pagdulapan ye ing kaburian ning Ginu karing bie yu. Salamat king Dios. Labas ya.